tal amigos? Como siempre estamos en contacto a través de lo que nos gusta, el deporte motor. Y el deporte motor está volviendo a Paraguay y qué mejor manera de volver con las pruebas de algo que esperamos mucho. Las pruebas oficiales en el Rubén Dumont con el debut absoluto en la tierra, en la pista, en la competición o en las pruebas, en este caso de un auto de competición. Hablamos del Ford Fiesta Proto de Mauricio González, hecho en los talleres de HG Competición, un auto con manufactura paraguaya sobre la base de un chasis de Ford Fiesta, esta nueva categoría Proto que está empezando a sumar kilómetros en Paraguay. Hablábamos el sábado con Mauri, también sabíamos sensaciones por parte del piloto y navegante. Realmente estuvieron muy contentos con el auto se siente mucho mejor de lo que ellos hubiesen pensado. Una de las cosas que más se destaca es el muy buen estado del circuito del Rubén Dumont. El auto reaccionó y funcionó acorde a lo que pretendían. La caja, que también era una incógnita, realmente funcionó muy bien. Recordemos que en la categoría Proto está homologada una caja secuencial de 5 marchas, pero que mantiene las relaciones de la caja en H que usa el original Evo 10. Recordemos que esta categoría tiene un límite de peso de 1.250 kilos, y el auto también debe usar la motorización del Evo 10. Perdón, 1.350 kilos, 1.370 tiene el auto de Mauri, y deben tener una mecánica de Evo 10 y usar un mono combustible para toda la categoría. De momento es el auto de Mauri el que ya está en marcha. Ya en su momento vimos el auto de Fabri Kiriani también, que había hecho unas pruebas realmente importantes, y esperamos al de Carlos Cortázar, que sería el otro proto que estaría funcionando en la brevedad posible, y serían autos que estarían aportando al Campeonato Nacional de Rally. También me comentaba Mauricio González que el auto de su hermano Sebastián se estaría terminando aproximadamente para el mes de agosto, con lo cual, para el retorno del automovilismo, Dios mediante, que esperamos entre agosto y septiembre, podríamos tener 4 protos, y podrían ser 5 inclusive, porque hay un chasis más de Kiriani que está terminado en condiciones de competencia. Escuchamos a Mauricio González, que nos decía luego de la prueba de su proto. Bueno, muy contento con el nuevo auto, con el proto armado en el taller. Este es un auto hecho totalmente en Paraguay. Realmente los mecánicos hicieron un autazo. El auto es increíble lo que dobla, lo que tracciona. Así que muy contento con el resultado del auto. Bueno, ahora nos toca ponernos a punto, ya que estamos con 2 años de pausa nosotros, que dejamos de correr. Así que tenemos que empezar a practicar para poder ponernos en ritmo de carrera y poder estar en el campeonato en una buena posición. Realmente el auto está en 100%. Hay algunos ajustecitos ahora que tenemos que hacerlo, que saltaron en la práctica. Es mínimo, algunos soportecitos de manguera, el intercooler y nada más. Así que el auto realmente está muy bien hecho, está muy bien alineado, así que eso nos da la pauta de que el auto va a ser un auto muy competitivo para el campeonato.